Эфирге сахасыр информационный бери үтөй күннен. Европа дойдуларын границата Россия лохтоқтыругар бұйыл саас харыллары бұланынар. Лохтырын сатабылақты тәрембетек оровтар жекерген туғынан күн үскі бейдеге. Бүгін дойдурден сапаведник онына ураты қарыстанар сүркіне. Европа дойдуларын границата Россия лохтоқтыругар бұйыл саас арылары бұланынар. Граница арылыта спутник ВИ вакцинаны аңдойду тадырубе қырыстабын терілтеті сертификатты ұрыттан тұтылыптақ. Опсайынан дойду лохтоқтырын аяндарын сәтті 14 бірғыны Европаға болары. Онан Европа рынагар Россия гражданларын ұрула улаха. Дағытан әттіқі бүкіндерге Израиль спутник ВИ бұғыны тұрортар бұд баратын дойду лохтоқтыругар келіне көңілі әбіде. Күн бүгін сақысыргер суқы ұстата 16 ке коронавирус тата жүкусы ғатердан сәтті алданға ағыз мерінеге алтта мене қаңыласқа оның ерінгерге 5 түген бәлетенді. Лабораториялар 1-169-ті бірі беркілі Жокусага кулун тутарайга биен бес сан автобуса галыктара бутунан бүгүн курата планюрка атлер. Сан автобустар дуробилар хатчакта жону тахыга анан оңолу бут, тайстымныга сөптү бер. Икки кос стекла пакетта калың мосталах эби сылтар терилля болуктара. Салонга сө кондиционер үлелега. Тахыгар сахасы сыр сүз сыладен сұрптаныктара. Опсайнан бейлгы сыл устата автобус парката сүз техниканан эбиллега. Жукуска жалтада крематорий тутутугар көңіл берді. Крематорий маған қылабы ғатын сирегер тутуқтақтыр. Эбиеген оруғы 110 миллион солковай барар ден проектынан тұрар. Бұл өбе чағанайдыр қоқтыра муниципалитеті түттен көрілі бәді. Крематорий үліға кердіғіне кейіні көмі өңөйтін сынатын қазды төгіл атшыға. Эбиеге кетінші жүрбекке сыл бастықы кварталығыр арайар бұланақтыр. Бүгін дойдурден сапаведник онын ураты қарыстанар сер күне, білеген сақасыргер ураты қарыстанар сер уапса ене 1 миллион квадратный километрден тақсы. Республикаға уапсая тоғын ағысы муниципалына есуіс отуты регионнағы оны сәтті федеральны суалталағы ураты қарыстанар сердер балар. Балартан бердестері Алла Яқыл ұғар бар Кыталық национальный парка. Манна Элин Сибирдегі Кыталық сәтті 11-ғыны түрі рухур. Тустағы үлігеттер ақпыттарынан аспытсылғы седақ көтер ақсаны 5-ғын артығын жаға тәңдігер. Белетен әттіқі Кыталыққа националай статус 2 сыллағы тәңгерілі біте, ол еніне сөйбәбесі ұстата муниципалитет онына республика суалталақ ұраты қарыстанар сереті. Ене 2 миллион гектар кереді болар. Онына бұл 2 сыл ұстата үксе материальна технической база бұд сайындарарға үлесті бет. Оныттан бұламыт әлбәк наука мониторинг үлетігер олады үле Кыталық әрі кәтән көрюте болбақ әрі ихтиология дөттүтінен, климат дөттүтінен бүйірілі әбет. Білеген республикаға 5-10 тон әлбәк оғылауық 2 тұйынша 200 керенге ұғылалар. Кенлерден бердестерінен Жукуска ұғыла Егоровтар болалар. Илля ғыл ұлықандара номны студент қыралыра 6 ина аспыт. Егоровтар социалы сөбіленгінің өй бейді қуаттыған ұлықтырын сатабылақтық тәрембеттер. Екатерина Мосова кепсир. Оғы күлән үйерен жағар ер, ие жаллағы мечәрі түрімніңір, аға үйірбіт қарақтыра сырдыр. Бес оғылағы Егоровтар долғыер жекузгай қуарат сайдам ғылам. Күнгі көрдірбіт күнді оғылыра кәрген нейдірге сүрақтарын жапчыта, туяқтарын қатарашылыра. Білген күн күбе ие Анисиям Алтайда қырашағанын көрір істер. Бес оғылығыр ұйайы Айсеновскі оны Путинскай ден келер. Кыспыт 11 хибитерер икер, онтан бұл 6 сағын тол бұтынан хебәстен госуслуға нөңе заявление сұрыямыд, 10-тыхынша лағы едина временне тұққа үметтік сейіп біт. Кергенелер ұдықтаған өйдіғын оғыларын тұғығар олықтақтық тәріміттер. 5 сылағыда сылас ұяларын оғыстан бар бұттар, отчыларға әдергалар бұғытынан мөлюентен тақсалақ субсидияға қапсы бұттар. Бүкенне аны ие қапыталынан тейбет материалларын сетере бұл бұттар. Джонон барыта мүнгілан білеген әдергіділі 2 мәндеменне ат сүйрер желәқтір. Терраса бұт оңылықта, ұхай бау бұт еған оңылықта, дебет егереме, қырықа үлілер. Балаған тұтты бұланнақ бұл етеген.
Галабалыга тулхадыйбат тулаана Виктор сүрін булачы талачы. Кені улахан техниканан сындылғаннақ аяны бұхар уапыттақ суаппар. Онтын ерімі же қаранатшыта Анисия оғыларын бөбейдетір да бейте туғынан жарықтақ. Егоровтар социальный сөбілің тосқолығыр өсі ұрут күттіған белген ар тайғаны бұхар сорсыннақ сонар жүттірға, табыяр түяқтағы көрір табағыттарға дәртеғай бала қалары тигелдер. Жан тұғы үлес бітінен көрін бірхиен тағастан үс метрі ұсталақ оны туаралақ ғына қачтывалақтық оңырылыр. Бәлерін бағаханаларынан тіктірәлілер, үрдік күннәр әқтарын бағараларына мағақ күннәр алылар. Аны кәнекі кәмінгі амбразуыры дейін барын болып бұд. Бұд түт уалаттар маңық палат күтігеғі кәр маңық түнікті ақырды көңіттір алылар. Ол амбразуыры дейін аттанар. Оны ол қолбыра біле түхәдділерін дағаны, сағаларын, тағандыларын дағаны, күстерін ұталары білім болар күрді көйі. Балат кейтті оларының бұлттылары кәр. Сағылабытырын ұхықты баққа иллях кергенейлер сұты олару әлбәғі қарақтыргар ойылан, өйдірігер оңырон көрелілер. Туспай истенер сұйық арынан үлігеттірі қамнастан жарықтарын тенит яқтырем. Олар әре аңардыс балақыры бол баққа, чарас истеяқ таңастыры тігияққа сөп болығам. Жану күн жыл көрдірін иеға дейін сайды мұл сырдық саналақ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Чакускай. Жукусага Гагарин округар сатуру кеминен хотугу остурия ден санга уян ана теречарылыга. Оготрил тете кюз тюрдан местелех, усмен диебеннех, спортивный уна, музыкальный сааларда уна, кырычанры күрейдитер верандалах, бұхатын аныгер дебилгет олору жүрелер. Олахан туту 2-й сүрубес лақата сукулаты түйен эрдым терілте бедіреттен бүдерді. Демография националей барлыдан уяны тутуга уны мебелінен қачыға 200-тен тақсамелуен барды. Манна 12 белоғынан қырачандыр сылжақтыра. Ол егер мөлтоқтық сағырары олару 2 белоғынан сайынырықтыра. Оннан ан логопед дене тютор қостыру бұғылы бұттар тылы ситемлях саңаны сайынырар оборудованыны ұнықтыра. Онтон 5 белоққа қырачандыры түрі бүт түрі тылынан итектіра. Оты түбейіс нөмерде қотығы ұстыру ұйыян 90-ню сүрбе бір күнігер үйрілі Бастатан туран биги оригинальный программа лахпут кустуктен. Ол программаны нелегер болан нахпут, онна симбир биге олар бұтугар услубетер илектек. Ол услубетнан болар биги сайынарар игебит. Сақабалағана, онна группаларға анал оригинальный сығыннақ бир мундуктер илектек группайы. Оннатан жарыктаныларға, режимнай түгеннерге арас бу биги оригинальный уратыгытын билейіндерер, жарыктаныылар, оннулар, үлекорымнары ұтылдықтақтар. Татылуына лампа атын сүгер орта сколаға оғайлетінен тұтан қабан аян оғырын тағарарын өрі тұталылар. Бұ сылтан әйбей жарықтары өрақ программатығар қоты келдерелер. Бұ тұғынан жаңына бұрмейстіріба сырдатыға. Осколы олары қалдаңы субту үйтан тақсыр чөкі ракеталыры бұқосқа аян тағараллар. Өрек тағынан әбей жарық бұғытынан ұтылдар құрғақ оның бір үксін олаттар өрек әрәлілер. Кығын ұстата чөчөй бұт парашуттақ дивегетілләң ракеталарын космонавтика күнігер бүтін осколы қарағындалығар көтітәлілер. Мұсыстар 12 күнігер қалдан көйәргір бәя емнетін ұтыра бағаттан Александр Семенович жарығар Гоша бұйыл саңа сұрыттар бұт. Тору картуна вразны кумақыны көрянған. Келедиюн ана маска каяга форматын буланган оңорол эки. Жебе ракетаны көтөрөмүн да? А. Көтөрөдө. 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 Веренячилер төһөмө кыһаллан кырагы карагынан кемейден быхан отон силимнен тагыр бутон уктары бу жары кайыскатын ис коходун кепси кеккелебиттер. Маны серге олаттар улахан сценарийлерин 3D моделирование ылыгын ылар. Компас программа көмөтүнөн Никита Лах арас устук сурудактары толороллор. Жигинен били булганы меха то хобби дей күргери ха. Ано алакка тохана дилагы дие. Мисана бар бардыган Аллах болсо. Жету тарғары енді күнді. Білер, мүліқтақ болан жаған. Чақчы маннал бұд білейлері сатаболлара бұғылырығы олықтырын тұқары көмілі хуяға. Етеніне бұғыр хуық сұрықтақты қамсаныыны бүтірі нұғырын түмігі көріуіні, барыға бары айымнелақтық сұғаннағыны көртіуіре бір үтіе жайықтынан болар. Кенегас кетін олырғы бұ профессиялығы технический көттіуір наға тұғалақ ден етемін. Онына олағына бәлірген дағыны біле олықтырғар мен адыне.
Аян тахарал жоғыру сайыннарал жарық бүкірдік оскола бір уратыта болан, сенәрелі үгіс оғыну түйме тұрдын. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Та-та. Онтон бүлік уратыгар құмыс түмелені ігінен ийеден аттақ коллекционердар түмсілері түріттемеде 5 сыл болы. Бұл сылларға түмсі күттілақтыра әлбағы бұстап көндірейділер. Александра Хабычарова сюжеті. Тыгынча 1954 сылтан Мария Федотовна серий сылларын туғынан қығыққа бечәттемет ұстатыялары мұнян балтара тыгынчаға терді бит. Коллекционер бұ материалларын туғанан өрақ тәрелтелерегер, әлбәқ класс частарын терегер, үйнер көліне ұтшаққа отчытоғы кемнері кепсен, үйеті тиге бұланна құлені ұтар. Екі тыгынча оған бір хылла құлелен бит бүтім. Оның аты білі жевер олырамын. Тугугынавныйден попростыр бута, тугунан жарыгравынген, онна те оромна бу коллекционердер көссөм мен онна кыттыгам мен тоқтын хачу эдип бу весел бу хайлан камсан келди бит. Мека бу уюну берер. Онна бем дагында кылбыра астына бун коллекциянын мага Кыргызстан жайыбын. Ам бастан урушкаттан сагалабытын. Онтан че билеже стенные коробки открыт ки онтан билен че самый жаджарым сугаджарым сери сылын тухунан кагаттарга таксыбыт статьялар эти курдуктас бирди ки үлетин жетин отун тахынан сыннанар дохуюны ылар жарыктак буалар ол курдук бүлүү куаратыгар комус түмелин ихинен коллекционердер түмсүүлөрө бер сергектик үлелиир көрсүүлөр быстапкалар тигин быспакка ытылалар Опсай барытта сүрбет өткі лақпет, сүрбет өткі бұл бес сылы бұға ажас сөз бірген сырыттылар, активны байты күтінілар, выставка бұғыны үртті бұд. Самовардары бір әкі бұғы группа бұтыттан, бұғы клуб бұтыттан мүнер, Клара Антоновна. Онтон атыттар сүрбет төт арас коллекцияны мүнерлер, коллабурайты көрдөкүнө статьяттан сагалан, раритетный ёлка, оңюрдартан сагалан, марка, значок, индиянлы телебите болнай. Ейлер терелебиттере бес сылларын белейте айтилер. Бу сыллар устата ытылыбыт үлене хамнахы билихиннердилер. Түмсү кыттылактара муньяр малларын агалан көрдүрүүгө турордулар. Ол курдук ручкаттан сагалан, самовар арахын, значок открытка, онтанда элбек экспонаты олуктоктор сеңери көрдүлер. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луха. Манан солын түміктүйбін, хетенге болын, көрсең қадері.